Rimchaksotaia angni gitalgipa video-ona. Da·alba na·simangna mingchikimgimin phrasal verb aro uni ortorangko ra·batenga. Ia video-de phrasal verb part 5 ong·engaha, jemangan 1, 2, 3, 4 iarangko nikuja, playlist-ona re·angeming na·simang nina gita man·gen. Da·o an·ching joljol mingchikimgimin phrasal verb aro uni ortorangko example baksa niangna. An·ching skanggipa touchdown-ko niangchengna. Touchdown-ni ortoara bilona inggipa, jedake aeroplane stadium-o bilona am·enga ine agangen ong·ode, bilona inggipana ia touchdown-kora jakkala. Example, aeroplane Nice airport-o bilonaha ine agangen ong·ode, the aeroplane touched down at Nice airport ine agangen. Indake ia touchdown-kora bilona inggipa ortona jakkala. Da·o an·ching minggipinko niangna. Stay up. Ia stay up-ni ortoara mikrake donga ba tusigija donga inggipa, jedake anga assignment-ko matchotna gita walgimik tusigija dongaha ine agangen ong·ode, tusigija donga inggipa ortona ia stay up-kora jakkala. Example, anga assignment-ko matchotna walgimik tusigija dongaha ine agangen ong·ode, I stay up all night to finish my assignment ine agangen. Indake ia stay up-kora mikrake donga ba tusigija donga inggipa ortona jakkala. Stay in. Stay in-ni ortoa noko donga. Jedake anga da·alde gimikchi re·jaenga, nokon dongenga ine agangen ong·ode, noko donga inggipana ia stay in-kora jakkala. Example, da·si walde chinga movie nina re·anga, indiba da·al walde chinga noko dongenga ine agangen ong·ode, we went to a movie last night, but tonight we are staying in at home ine agangen. Indake ia stay in-kora noko donga inggipa ortona jakkala. Look back. Look back-ni ortoara batanggimin salko chanchia ba batanggimin salko niatpilako look back ine agana. Example, batanggimin salko chanchie somai re·atnabe ine agangen ong·ode, don't waste time looking back ine agangen. Indake look back-kora batanggimin salko chanchia ba batanggimin salko niatpile chanchiako look back ine agana. Da·o an·ching minggipinko niangna. Bring back. Bring back-ni ortode ge·gittam donga. Skanggipade uan gisik ra·atpila inggipa, jedake ia photo-ko nikeming anga bi·sani salrangko gisik ra·atpila ine agangen ong·ode, gisik ra·atpila inggipanaba ia bring back-kora jakkala. Aro angni ki·tapko ra·bapilbo ine agangen ong·ode, ra·bapila inggipanaba ia bring back-kora jakkala. Aro ua nokona re·bapilaha ine agangen ong·ode, re·bapila inggipanaba ia bring back-kora jakkala. Example, na·a angni pen-ko ra·bapilna man·genma ine agangen ong·ode, can you bring back my pen ine agangen. Aro uko niktaeming bang·a kusinirangko gisik ra·atpilaha ine agangen ong·ode, seeing her again brought back a lot of happy memory ine agangen. Indake ia bring back-kora gisik ra·atpila, ra·bapila, re·bapila inggipa ortorangna jakkala. Da·o an·ching minggipinko niangna. Pass out. Pass out-ni ortoba minggni donga. Skanggipade uan college-ko wate re·angako pass out ine agana, gnigipade uan nom·boka inggipa. Example, gital officer Britannia Royal Naval College-oni re·angaha ine agangen ong·ode, the new officer passed out from Britannia Royal Naval College ine agangen. Aro room agre ding·ani gimin ua nom·boka ine agangen ong·ode, he passed out because the room was too hot ine agangen. Indake ia pass out-kora college-ko wate re·angako ba nom·boka inggipa ortona jakkala. Da·o an·ching minggipinko niangna. Ask after. Ask after-ni ortode sing·a. Sing·a inggipa orto ong·genchim ong·oba iade, indake saniba gimin sing·ako sing·a ine agana. Jedake an·chingni ripeng chong·motrangko an·ching nikgija ru·utana chanchibo. Ru·utani ja·mano bini an·chingni ripeng chong·motko nikjamoba bini abigipa adagiparangko nikgenchim ong·ode, an·chingara amikara da·ora mai dakenga, maiko poraenga, amikara nampaengama ine an·ching sing·abamo. Indake sing·ako, saniba gimin sing·e ra·ako sing·ako ask after ine agana. Example, anga uko sing·enga ine nang· aina aganbo ine agangen ong·ode, tell your mom I was asking after her ine agangen. Indake saniba gimin sing·e ra·ako ask after ine agana. Pull in. Pull in-ni ortoara tangka kamaia. Example, ua tangka bang·e kamaia ine agangen ong·ode, he pulls in a lot of money ine agangen. Indake pull in-kora tangka kamaia inggipa ortona jakkala. Give back. Give back-ni ortoara on·pila. Example, angni ki·tapko angna on·pilbo ine agangen ong·ode, give me back my book ine agangen. Pass up. Pass up-ni ortoara jechaka. Jedake anga biko biaona invite ka·achim, indiba bia re·bajoani jechakaia ine agangenga ong·ode jechakangipana ia pass up-kora jakkala. Example, ua biaona angni invite ka·aniko jechakaha ine agangen ong·ode, he passed up my invitation for wedding ine agangen. Ia dake pass up-kora jechakangipa ortona jakkala. Iarangsan da·alni video-de anga ka·donga, ia video-ba na·simangna dakchakani ong·aha ne, na·simang namina ong·ode, ia video-ko like ka·na gualchongmotnabe, aro na·simangni comment-ko maidake nikaha, ia video-ni ka·mao donana gualnabe. Gital mande ong·chim ong·ode, indakgipa video-rangko upload ka·ani somoio gongrake niksona man·a gita ia channel-ko subscribe ka·e donana gualpanabe. Mitela nisimba sakantikon aro minggipin video-o rongtalgen.